Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu, ike mdjuha wa nono, mshilwa wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin, Mnyezi Mungu yarinike kheri, na nvuu, na swiha, na unono, na jasadi, yaripvwene shari, isha ho wanadamu wa pewu, yarirehule no wanadamu wa pewu, yaridjaanliye heri na baraka, yaripvwene shari, isha he makalbikasi ne le fitna, yaridjaanliye heri na baraka, rasi reze fami, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu, kapvatsi ndrongoo ndjema eka mwanadamu hadjuha mnono, hashelewa mnono, ngudjirambo ya ukaya zinu pia yo ufanyo Mungu, hauka wendji na wendji wadjuhandza uke ngwao wa nono, wadjuhandza ike wadjuha wa nono, wadjuhandza ike Mnyezi Mungu Jabbar hawahantsi na muo hata apvasa. Wadjuhandza ka Mnyezi Mungu Jabbar hawakusudia neema, nasi ngaridjo ya ukaya yo upva uwo ikao ndo yandzao. Ndo uhimidia Mnyezi Mungu, raili ridjuha wa nono, rishilwa wa nono, ngasi wa nono, rombe Mnyezi Mungu kaya hasontsi pia, haina mdzima harumwasi, wadjuha wa nono, washilwa wa nono, na haina ulo mwade, Mnyezi Mungu yambe unono, yambe nvuu, yambe swiha, na haina ulo harumwa taabu, Mnyezi Mungu yadjaanliye ze taabu izo zilawe, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu Jabbar. Watukufu, kapvatsi ndrongoo ndjema eka heze sujet mbili rilo nazo, zilo très important. Sha raha ridjandja harumwa ze sujet, ndo mbushilani heri na baraka na unono, hanyu ntsi pia. Salut Fakria. Wa alaikum salam Maïva. Watukufu, me déranger. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanliye heri na baraka. Watukufu, ze sujet mbili rilo nazo, sujet zilo très important. Sujet zilo très important. Ye sujet ndzima, iyo riparo yamba pvanu, ya shababi yalola mwanamshe, yafanya halal, ika mwanamshe woyi, wi Fadhil Radhia. E mwanamshe woyi hakana mwanamme Mwarabu. Rangu wakati yafanya halali yahe ne mdrumme hahe, e mwanamme Mwarabu wola haka udo djo dahoni, hado hamba ula collègue mo hazini. Yapvo eka tsiredjeyi heli lo nyi mlo Facebook, ngamdjo eshelea ye sujet. Wa alaikum salam Ramla Rami. Hado hamba ula collègue wahahe. Finalement, hatabisha ula mdrumme hahe Mngazidja, hende hata hamtowa. Hende hata hamtowa ula mdrumme hahe, hasibabu ndo ula Mwarabu, haukaya ha avoué, hamwambia ukaya weyi nduwo nimwandzao. Na pvala wakauyenshi ha mdzadze hahe mwanamshe. Ye Mwarabu hakaudja ha mdzadze hahe mwanamshe. Wa alaikum salam Zalhata, wa alaikum salam Mariama Sufu, wa alaikum salam, wa alaikum salam à vous tous. Tsidjibu, wa alaikum salam Mdjana Heri, wa alaikum salam Kiki Maweni, wa alaikum salam Mama Marjan, wa alaikum salam à vous tous. Ola mdzadze hakaudjuwa ke mwana hahe ngena mhindi. Ye mwana hahe hazalwa hunu. Ye mhindi wahahe wo Algérien, sha si hwamba wahindi. Hunu manga, hunu Farantsa si hwamba wahindi, ili watsielewe sha ngwaelewao. Mais ce qui est pire, c'est quoi? Yende hata baada ola mdzadze, pvala wakaza ukumbi, Mnyezi Mungu ukumbi raha kodja timu, kodja fanyisha wafanya halali. Ola motro handiso towa zila griffes, hende hata ha avoué, hambia ola mdrumme ya ukaya weyi nduwo nimwandzao, eka ngwandzo roha wendeza. Ola mwanamme hadjihundru haroha, ha kalima dziro mwanamshe hamwambia ukaya, Yeka ngudjaro hangodjuelewa. Ola mwanamshe, ola motro muhindi ola haparo menacer motro, hamwambia hwamba urohe kutsuroha, mi nde udjoka uhutowa. Ola motro ola hende zahe. Ema nararedjei sujet inu hindri. Owanashe wahe mwanamme woyi, wanipara, wanambia twira mngweshe le sujet kadha ta kadha wayamba. Yahe mwanamme hangu. Apvasa rizamba ola mwanamshe hadja hamtsaha, bali la dati laho ukumbi, ce qui est pur. Nandzo ndje nilaumu mdzadze wahe mwanamshe woyi, ndo ukaya mwanamme haforcewa hatowa twalaka, hazitowa. Apvasa wamredjeza, na pvo kadjarudi yamlola nkado pvili, comme quoi yadje yafanye wo ukumbi. Pvwabakisha 2 mois, ndo mwezi nuno udjao, ile mwanamme yadje yafanye ukumbi. Pvahe le djulungwe likubali ngalindo lafanye ukumbi, haredjei yo dahoni, yo ndo mana ramba ukaya hewe. Mforce shababi woyi baanda hende zahe mwana hanyu hamba katsumtsaha hamwambia yarohe. Hamwambia roha wende zaho. Subhanallah. Owanashe wahahe wamania, wamba kwana uka buhari. Ye motro woyi baanda haka hunu Marseille ne mdrumshe wahe, hasampanywa ne mdrumshe. Hamenaciwa nola muhindi, apvasa rizambao, haka Bretagne haka ufanya hazi, hamanipulewa ni mdzadze ne mwanamshe. Ndizo hamanipulewa, apvasa rizambao, ngaridjo hudja harumwa sujet. Deuxième sujet. Inu ndo riandisao. Mwanamshe hatru Maore lo iho Mayotte. Yalo nde ne mdrumme wahahe, mbaba ho wana hahe. Ngasina mahaya waza ikao, e mwanamshe woyi shapo. E mdrumshe woyi shapo. Wallahi na Mnyezi Mungu. Ngarandisao e sujet inu, ngaridje sujet ya bwana harusi. Ngaridje sujet ya bwana harusi. Ika bwana harusi we tsifanya sujet yahahe, pvo yarendwa nayi. Yende anipara nakaufanye message. Apvahe message ngamumfanyiyo yo. Sha raridjadja harumwa sujet ya bwana harusi. Ngaridjao harumwa sujet ya mwanamshe hatru woyi Maore. Ulo Mayotte. Yalo na mdrumme wahe Maore hama ndaye. E mwanamshe woyi Maore pur. Halolwa ne mdrumme wahe mbaba ho wana hahe wazaya wana. Baanda hozaya wana hahe. Baanda hozaya wala wana hahe, ngasina 3 ans, haono conversation ya mwanamshe Maore wa mdji mdzima ndaye naye, owanashe wao kwala wa TikTok pvanu wa Maore wao, ikao haini wakati e wazade wao, hawe mzade uwo. Ngutsopveha ye Burundi. Hosoma ola mdrumme wa wandru. He roho nkuu, yapvo e mwanamshe Maore woyi, haukaya eka ola alawiya 70 ans, mdzadze alawiya 70 ans, wallahi djoka publier mafoto uka ola kadjaheya na roho. Ikawe mdzadze Maore woyi haparise mafoto, haparise, harenge telefoni ya mdrumme wahe, hahundru ze, ani, ze ye Burundi, za wanawashe watimiziwa ili hata wararu. She zimtabishao nde mwanamshe mo mdjini hawo, wa mdji mdzima, walo Mayotte, walo mdji mdzima, walo yapvo, ikao hakaurenga kawe imdru ndaye, yende ahundra kabale mwanamshe ola, ngedjuma utsopveha ye Burundi yahahe hosoma mdrumme wa wandru. Mnyezi Mungu hamnika subra, emana kaudja nambe hindri. Nambe déjà halemewa. Halemewa, est-ce que ngwandzo ya publier? Mnyezi Mungu ngudjo rinika hatima ndjema ukaya hanereya zo, hanereya zo, yapvo baanda hanereya. Ze batani zo, tsi zimi, tsi disi mwamba uka Mnyezi Mungu nahunike subra na roho nkuu, utsende hata hupublier, haukaya hustahamili. Sha nambia bwe tura wanawashe wao tsende hata pvasa, tsidjihundru tsindjiya TikTok, ngamdungu tsilana madjibu hangu ndami ne mdrumme hangu. Waone ya ukaya je suis heureuse avec mon mari. Sha t'es pas heureuse parce que mdrumme waho nge cinéma. Ngamdungu tsina nuhambi. Ude mbaba ho wana haho, c'est vrai kutsandza umtowe, kutsandza umane ndo naye. Yapvo hudja ili wambiye. Ili wambiye wazade wanu wa rentsi. Wazade wa Maore hama ndanyi, qu'est-ce que vous voulez vrai dire? Nganyina papier français. Vous avez votre vie normalement. Est-ce que ngamdungao mdru ngudungo mdrumme wa wandru yatsahe hindri? Ngapvo wanaume wa Ngazidja walo Mayotte. Ngapvo wanaume wa Ndzuwani walo Mayotte. Ngapvo wanaume wa Mwali walo Mayotte. Nana ngapvo wanaume magadla walo Mayotte. Wa kabila zindrwadjina. Kamrenge wao. Sha mwanamshe hama nda udo amba chéri hunihamu, tsisi hundraruku, tsisi siuha, tsisi pararuku dzangu, nihire, pvahe le daba la mwanamme. Yapvo bo mwanamshe hangu hambe message ngamdjo traiter mdrumme haho. E mdrumme haho we tsi mdrumme. Shinu shetwani. Hauka kabida one uka wende mdrumshe hahe. Wende mbaba ho wana hahe. Na kweli ngondo pvala. Déjà waitandra dju. Hata ntsudjuwa na ngoshi maure, désolé. Waitandra dju. Ha? Hausa hulala. Apara nihire appel vidéo nione shindru shangu. Shindru shaho hindru bwe cinéma. Wa alaikum salam Shasha Prod. Shindru shahaho hindri. E shahaho nde shilo ne mdrumshe haho. Pvanu wanaume, heni mdru ulo na mbwibwi. Bo tura wo uchafu ngamwambo. Haini mdru ulo na mbwibwi. Haukaya haini yalola, ulo na mdrumshe, wo ngena mbwibwi wahahe. Pvo ulo na mbwibwi wahaho, ugate, ule ufanye zo wandzao, o wahaho, wa halali, wo ngodjo djuwa ukomeye, hata sho hitswa ngodjo djuwa utriye ka ngo wandzo, hata midru ka ngedjo upvira itriye, hata mihono mili itriye. Pourquoi tu veux aller voir de salir mwanamshe mdru djina? Hau mwanamshe pourquoi wandzo udjisalise? Pourquoi wandzo udjisalise bo mwanamshe? Na ngodjo ka ngawe mdji mdzima, mwanamme we ngena mdrumshe, ngena wana hahe. We Maore hama ndaye. Est-ce que c'est obligé djo udo buwa le kabwabwa, udo mbeshe yalo? Ye mwanamshe we Mnyezi Mngu hamnika roho nkuu na hikima, kadja hutsambaza. Alors que je vois vraiment c'est bizarre. Mwanamshe Maore yarendwa nayi yaparisa mafoto. Djeli karimwambiya niriparisa mwana, ngapvo mwanamshe Maore, wo hazibisa mwanamshe Mngazidja, ye mbaba hamrenge mdrumme hahe. Sha leo mdru ngena mdrumshe, haini wakati udjo ka handza ngo iwono, ngo idoleyo, ngendo hata ika udo. Mwambiye mdrumshe haho, si je viens là, chérie, tso ibuwa ulale, udjuse midru ulembeze, ani ili ntsidjo na indrwa djina. Sha mdja mdjihantsi. Nyi wanawashe mrende ya ma vicieuses, nusu yahanyu. Les hommes mrende ya vraiment des tarés. Ika mwanamshe hama ndawe kutsudjisikiniya, we mdru ulo mdji mdzima, ndawe na mdrumme wa wandru, mpare yadje mwende Burundi hadzima mhundre madhambi, raha na upveha mafoto haina wakati, nanyi nganyi mdji mdzima. C'est ça le problème. Vous êtes de même village. Pourquoi upveho mafoto? Zaba ndo upveho mafoto. Use pvala. Ukentsi uyanihe. Urenge mayo mayili wibuwe comme ça witsanuwe. Use pvala ubwarare urenge maya wibuwe. Use pvala, use pvala udjuso mdru. Wende mshanani wakentsi witsara zodoro mihono. Yapvo ngamwambo heli lo bo mwanamshe welewe ka ndawe. Urenge mihono mili huibuwa. Comme ça. Hari pvala ngo mdjipviso. Na pvala marapviha. Husi pvala hurenge udjuso mdru husunduwa. Ya Latwif. Husi pvala hukatsi harimwa mshana ngodo ngo ikomea na do iholela madji. Subhanallah. Husi pvala husasanye mapvadja huifitire foto pvala ngwandzo ikama ngiyo nkuu. Bo tula sha huwono. Oui, tsiwono. Sha tsizimi. Tsiwono sha tsizimi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Ya Latwif, vous êtes comment? Wo mdru ulo mdji mdzima ndawe na mdrumme wa wandru. Est-ce que c'est obligé udo mbesha mafoto? Wo tsi nde ulo Farantsa yalo, ne ulo Komori. Rambiwa na sho hatru nyi mlo Komori. Mtsiparo kubalisiwa na Omer lo manga. Ndo mbaibwe nukaya bo chéri, tu me manques. Je te vois dans mes rêves. Sache bien que je trouve même pas le sommeil. T'es toujours dans mes pensées. Fanya mna foto unereye. Buwe mapvadja ndo nano djibiwa. Izo suhambiwa na sho hatru walo Komori mtsiparo kubali. Si wanaume makaliboshi. Rilo hunu Farantsa, ndo mbaibwe nizi ankili zahanyu. Mtsiparo kubali si wanaume rilo hunu Farantsa, ndo menyani zankili. Que tu, vraiment tu me manques. Nipveshe mna foto. Waho bo cinéma, udje undru ubwale foto, humbesheya, yarenge le foto, ado ne so andzana, tu vois. Woyi mna motro ulo Komori ngamdogo mbaibwe. Sha woyi nge karibu ndaye naye. Le commencement que je suis venu dans les réseaux sociaux depuis 2018, nalisofanya ze live ya uwana no ushamfu wa wanashe hatru watsongo utowa ze Burundi upveha mafoto na video. Tsina tari mwambia ni baada mlihitima kamna uparo djo shinda mzie. Hopveha ze Burundi, ena mdo baya ze surwaya. Ye mimi tula muna nifanye foto hau video. Niheze mpidi ya mbwani pvanu dja. Niheze mpidi ya mbwani. Nibaye kori huna djuza surwaya. Eya djoka udjuwa ndo. Ba ike nde mdrumshe ndjo mlola kadjadjo djuwa ukaya eka hiwono, pvala ila ipvehe iwehe djau, hauka ngapvo za weha, ngapvo za nyongoha, ngapvo za sima, ngapvo zilo na idjongo, izo zontsi piya ngizo. Ndo yadjo djuwa ukaya inde ya tiramu. Personne. Personne. Yapvo bwana sho hangu, pvo endo hata upveheye le kabwabwa lahaho, upveshe ye mdrume ulo na mdrumshe, baya ze sura zahaho mda uherwa baya. Désolé. Baya ze sura zahaho bwe cinéma. Désolé. Sha ngo kontsi wibuwa, hurudi udjiheza ze sura ya subhanallah, na pvala hena suku gama bo hewe. Mdru kadonika mwanamme confiance. Si wanaume riliyo pvase bazi yahatru ntsenga, pvala mzade kadha mi ndo rema, pvala mzade kadha mi ndo renga, rikentsi djumwa msalisani, na wendji wahanyu nganyina ze Snap, wendji wahanyu nganyina ze Instagram, inde bazi yahanyu wendji wahanyu, yapvo ngamdjo ndra nashi yapvo, subhanallah, i abadi wo sérieuse, na pvala pvangu unikwesho ngaipasisha he confiance, ya demweri ya mafoto ya hawazi. Wendji wahanyu rimdjuwaoni, rimrambuwaoni, mlo na wanaume mwanikao confiance, ngwatsonga mtsongo pvashiya mafoto na ngwatsongo onesa wandru. Yo nde mana nkwamba wanasho hangu, mtsidjo rinika confiance nous les hommes comoriens. Si wanaume wandru kwadjo rinika confiance ya husu ze wazi zahanyu. Wala ndo djuwa ukaya nyi mlo na ze iPhone, ha mlo na ze Snap. Ngapvo wanaume walo mabandi. Nyi udjuwa ukaya un Snap, ne c'est impossible. Snap weka na uni capture ngamdjo rambuwa. Wa udjuwa ngwaone telefoni idja uhubuwe Burundi, warenge telefoni ndzima wadiso filme. Na hwangaliya fanya. Izo nde ze ntsenga zaho wanaume. Yapvo ngara mwambe kaka pvo nyi wanashe wendji. Mwadjitsuwa ze nguo. Mwakati mwafanya batani na ushamfu. Mlo harumwa Snap, ha Snap ula ngiho bien sécurisé. Kena paro djo kiri ya shida ya ukapture ngodjo elewa. Sha pvala ngapvo walo na telefoni za saya. Wo walala wafanye heli nudja. Wo walala wafanye heli nudja ngo hubuwa nguono, harenge telefoni ani ha hufilme, ha enregistré, hukaba na bo cinéma maudusha ani hutshamfula. Wanasho hangu, ne nous donne pas de confiance, non. Haina mwana madjwamba ukabuwa mbapvi niwone, sibutu ambe Mngu ne niponesha risha haho, bo kaliboshi. Ba ingarambiyo mwanamshe Maore woyi. We mwanamshe ulo na wana. Est-ce que c'est obligé udje ubuwe le kabwabwa? Upveshe ye mdrume wandru mlo mdji mdzima. Wadjo djuwa umparo téléphone ka j'ai besoin de toi, ngamwawilwa. J'ai envie de toi, viens. Udjo djuwa umpare, mais est-ce que c'est obligé? Umpveshe mafoto ya hawazi na video za hawazi. Wende wakentso mshanani, udo tsambuwa, udjifilme umpveshe. Uliweze ne ze sura zahaho umpveshe. Est-ce que c'est obligé ya mdru mwesho mdji mdzima? Mpare yadje. Il va trouver le temps. Yadje yende Burundi mwa mdru madhambi ya. E mdru nimsaluye wo nde mwanamshe Maore woyi. Mwinyi ye mdrume. Longue vie à toi. Hauka ngamdjoka wanaume wendji, hau wanawashe wendji, wadjoka wa publier. Mwanamshe mdru adjina hadjoka amba, ah, woyi ndo ndrege mdrume hangu. Nawe mwanamshe mwa mdjini hatru, wa mdji mdzima, rilo mdji mdzima, woyi ndo ndrege mdrume, dahi ngudjona ngamumpublier. Oui, hata Burundi yatsende mwana malo métis. Oui, t'as raison. Sha ngamwambo we mdru ikao, ulo mdji mdzima, ndawe ne mdrume wa wandru. Mwabanganyi ngampartageo. Au lieu ya upviha mafoto na video, mpare yadje mdje mwende mwahundre madhambi yao. Mpare mwende mwahundre madhambi yao, rahana ufanya video na mafoto. Mnyezi Mngu hanike mwanamshe amba Thuram. Ye mzade weyi déjà ngasina trois ans ngedje ne mdrume hangu utsogombesha video na mafoto ngamtsogozi parisa mi mdrumshe. Tsimwambia chapeau, longue vie à toi. Utsi publier. Sha ndizo adja nere makabwabwa yao. Ha, Mnyezi Mngu narihifadhwi wandru watsife matso wandru watsirapvihe. Sha nyi wanaume namdodjuwa ka haini yalola mdrumshe pvala ngena mbwibwi hodahoni. Habo twila le kalima lo dzilo, le tsi kalima dziro. T'as une femme, tu peux faire ce que tu veux. Nguwe mshamfu, ambie mdrumshe haho chéri, ye visi hangu ngamwandzo no wakati ndjela wa hazini. Wende wayele, udjitsambaza harumwa canapé, ubwarare mapvadja ndo yangaliya, ntsinaona mdru adjina, c'est très facile, c'est ta femme. Chéri, ngamwandzo ye masihu, ani, unihepvo dju ulale, utsipvaye hata mba slip unamiye, nsiuhe, ndo sante kangeni kuwao, c'est très facile. Au lieu ya udja mdo fanya ngo za kibatani. T'as ta femme à la maison. Eka ngo wandzo re mindru yahaho pia, tuliya she hitswa pia, tuliye mindru pia, urenge udombe ha nkode na nkode. Izo zontsi pia ça arrive, au lieu de faire n'importe quoi à ta femme, parce que wandru washe hatru, no wanawashe hatru, ngwaona besoin wake ma satisfait. Ngwaona besoin. Ya Latwif. Ça, c'est quoi ça veut dire ? Une femme mahoraise que tu n'as pas honte. T'as pas honte de te filmer à chaque fois, d'envoyer à un mari d'un ami. Pvanu nyinyi mdiwaza ukaya pvanu mdrumshe linu poupée. Mdrumshe linu fleur, il a besoin beaucoup de choses. Tu arrives même pas. Pvanu mi ntswelewa, est-ce que utsonga mdru hende hata andre ndjasha wadungu mdru adjina? Est-ce que zo tsi sawa? Zo tsi sawa? Zinu zo sawa? Opvahanu pvadzima, omuhiso wo mdzima, katsulila mbia chéri, pvanu mana niko hutrompe, wo usiku rendo Burundi, wo kudo shemeza, wo kudo amba nkodo nkodo, wo kudo lila, na muambie ba ngwadjo ulila, ba ike ngwadjo ulila za ndrabo, omuhimu wa mdjibizani. Dji atafamu, pvanu problème wo kudo shemeza. Ça arrive, kayo de visi ya. Ya Latwif. Wanashe hangu, namdjirespecte, no wandru waume wa wandru, no wandru waume mwarengao, hayini mdru urongo mdrume wa wandru, utsiparo mbeshe zindrongo zahaho. Mtsipvehe. Be mwanamshe woyi, e mafoto yahahe, ze sura zahahe, ne ze Burundi zahahe, izo e mdrumshe, e mdru, ani ye mwenye mdrume ngenizo, na Mnyezi Mngu amnika hikima, sha bo mwanamshe hangu, ne ike ndapvo wo Mmaore hama ndawe de mana watsumpublie. Ne ike ndapvo ka wo Mmaore hama ndawe. Ne sike ka ula Mngazidja djo ka humpublie, parce que pvanu nyi wa Maore, nganyina roho mbi nusu yahanyu kamtswandza mwone ba ike de Mngazidja mwema, hau ye Mndzuwani mwema, hau Mmwali mwema, sha mbala roho mbi kamtswandza mwone Mngazidja. Ne ike ka ndapvo ka wo ani, itsike ka ndapvo ka wo Mmaore. Edi mandjo bwana swangu, s'il vous plaît, ondo hukana baraka. Ondo hukana baraka. Yeka ngwandzo uhibwa, hau uhibe, faut pas montrer ton visage. Si tu envoies une vidéo baanda ulihitima kuna ushinda uzie. Cache ton visage, c'est très facile. Cache ton visage vilain. Tu viens envoyer ton truc bizarre qui nous fait peur. C'est vrai, yo udjiba. Yo na ladha. Si katsushinda ra turuku. Sha yo ududusa ka ngwangaliyo. Yo ududusa ka ngwangaliyo. Ka ngwangaliyo, ça fait, ça c'est quoi ça? Sha yo na tamu. Oui. Sha ba yeze sura zahaho. C'est très facile. Kutsushinda wazia. Ba ye mbidi ya dju utsipvenuwe. Ba ye mbidi ya dju utsipvenuwe. Sha leo hudja ngo buwe le Burundi le kabwabwa. Uli upvenuwe sura yaho ndo done kale de kabwabwa ya mdru kadha. Huli weza ka ula ngena telefoni, telefoni yo hibwa, mes sœurs. Telefoni yo pirate wa, mes sœurs. Wendji na wendji wakana telefoni zahibwa. Mdru djo ani ngapvo ya beaucoup de za namna za ushinda u décoder telefoni, uone mapicha yalo pvala. Petite, awe ngu cherche. Tu vas comprendre. Tu vas comprendre. Tu sais que je suis en direct. Tu sais que je suis en direct. Les gens t'attendent. N'importe quoi. Mais il fait exprès. Désolé, mais la petite A, n'importe quoi. Tu sais que je suis en direct, mais tu viens me déranger. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo kana heri, insha Allah. Wanashe hangu, s'il vous plaît, méfiez-vous. Méfiez-vous. Ne nous donne pas de confiance. Mtsidje mdo rinika confiance ya ezi ndrongo zahanyu. Ba ike de mdrume haho rangu, kedjaka ubidi umnike confiance. Ba ike de, kedjaka ubidi. Ya Latwif, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Mes sœurs, aimez-nous. Namrandze, sha namkane mbali kuhamba conscience, namkane mbali kuhamba limite. Mtsidi hata mrinika ze roho zahanyu à 100%, haina mwanamshe yatowa ze fidiya, ye roho yahahe, hau ye zindrongo zahahe, yazinika mwanamme, ha mvidéo, même son visage, yapvo ndo djuwa ukaya uhurenge zindrongo zaho uzitrarahani. Hauka inu wakati ridjo umana, ça se pourrait nihurende nayi. Hey, ya Rabbi, s'il vous plaît, mes sœurs, Esha kautsunga nidje harumwa réseaux sociaux sababu de ze video za ushamfu. Ye video ya mwando naifanya harumwa Facebook, na kahuya harumwa live niwane ne ze video za ushamfu. Ha video ya ushamfu naona mwanamshe wangu Mkomori, yakausalisiwa ni mwanamme, ika obligé niheye nirongowe pour la première fois. Yapvo namretso ndo ukana baraka. Mwanamshe hama ndawe ulo na wana. Ulo ndo na mwanamme mlo mdji mdzima. Wadjuwe ke mwanamme we nge na mdrumshe. Nyi wa Maore, nyi wararu. Ye mdrumme ye Mmaore. Ye mdrumshe we Mmaore. We hawara we Mmaore. Et c'est obligé, heni wakati utsodo fanya ukaye mwanamme wamba, chéri, t'es au lit. Mwambie, viens ici, djanu hundre madhambi hadzima. Sha mtsodja mtsodo renge mafleur ya ravisa o yao. Ne makababa yao modja mo ravisa wanu. Muhantsi ukaya vraiment c'est vrai baike zo na tamu. Zo udjiba sha uhuangalia urisa. Yo na ladha kangiyo ya sitara. Sha ika dja en public yo uravisa. Yo uravisa kaidja en public. Nyi wanawashe mwadjitswa ze nguo. Ze sexe zanyu zilo en public. Zo urisa, zo ududusa, zo ushangaza, zo uravisa. Sha haini mdrumshe yadjoka ye sexe yahangu yahe mdrumme hangu, mbaba ho wana hangu, iyo ya sitara, yo na ladha, iyo yo miel, iyo yo ndjizi, iyo yo sukari. Sheni usiku mtsodja pvanu, mratsudo mdrumme wangu ngo kubali mwanamme yahubilisi, nipveshe mafoto, nipveshe djao. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Chapeau mwanamshe wangu Maore. Longue vie à toi. Hauka huonesa honneur. Kutsi harumwa fikira ya mdzadze wa 70 ans, yadjwamba we Mngazidja ngamumwengo. We Mmwali ngamumwengo. Il y a des appels qui viennent, ya Latwif. C'est des appels qui dérangent. We ngudjo zidi unipara. We nge Bushini, nguniparo, il a un problème. Oui, t'as un problème. Je vais parler là, mais pas aujourd'hui. Mais tu vas insister de m'appeler. Nami ngamhukupveyo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Mnyezi Mungu anike wanashe hatru mbandru kuhambwa sitara na subra. Mnyezi Mungu adjaaliye wanashe hatru wadodjuwa ukaya ye be yikantsi harumwa na Burundi. Tsi nde ze sura zahaho bo mwanamshe. Burundi haukaya yo ngiyo na namna zindji zabidi riandze. Ndo ukaya ngedjo uri satisfait, ngedjo urinika maesha ho wana. Ngedjo urinika maesha ho wana. Yapvo namwi respecte, mtsitso irenga ani mwi salise à 100%. Tsi nyangu. Eba nuho mdru roho hata excité henda tromper mdrumshe wahe. Pour avoir quoi l'intérêt ? Na pvo nda ila uyo. Yeka hula ula ngudjo do shemeza shindrabo. Ngudjo do amba nkodo. Hari pvala ngudjibiwa. Nana ngarilwa. Hari pvala ngudjibiwa. Oh, endelea. Subhanallah. Ambie mdrumshe chéri. Pvanu shi ndéranger o. Mi kadjo djibiwa nda Burundi nda mi na kutsudo shemeza. Kutsudo lila. Kutsudo babuha. Wambie, ba mdrumshe mdru msomesa, c'est ta femme, dis-la pour qu'il change, c'est très facile, au lieu d'aller la tromper à chaque fois. Halafu mwanamshe ngwa mubotwira ndjo djibiwa. Yike mwanamshe we utsuheza ze sura zahahe. Tsamba te mdrumme waho ngandjo mpublier. Ah, ah. Tsamba husha we na batani. Eba nungwa ndzo mdrumme waho ntsi mpublier, sha mpublier mwanamshe we. Kazina ufanyishiha. Yapvo ndo ambia nyi wanashe wangu, s'il vous plaît. Nidi nambi mwanamshe woyi, ya ukaya, namzie hufanya mafoto ya ule wanaume, bu wanaume kwatsi massage, kwatsi ma reconnaissant. Na mwanamshe nda tatsuwe zingo zahe, ya beshe ya twiramu, wo hafu ha twiramu hau yapvo nguhandzo ngapvo mahaba. Sha ri hantsi ukaya on est méchant, tu m'envoies, j'envoie à mes amis, de montrer à mes amis, regarde cette femme, vraiment, elle est folle amoureuse de moi, sha ngo nanibeshe mna Burundi. Au lieu ya wona ukaya hahufanya plaisir, vaut mieux que tu caches ou tu supprimes, sha ngo niko wandru udo djonesa ukaya midjao midjao. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema. Haina mwanamshe ikao, ulo apvasa, ha ukaya ngamdjona wendji. Sha kweli c'est pas bien. Sha kweli vraiment ça se fait pas. Na pvala wontsi pia ngwao Snap ngwasongo pviha ze Burundi. Ngwao Snap na Instagram ngwapviha ze Burundi. Ngwao harumwa ze Messenger ngwapviha ze Burundi. Sha haini mdru ikao raha yatsoda harumwa réseaux sociaux. C'est normal mdru amba ukaya non, sha kweli ça va pas. Na mdje ankili, nda wendji wahanyu ngamzifanyao. Tsi nde yi basi. Wendji wahanyu ngampublio ze wazi zahanyu. Na mdje ankili nda hukana baraka. Wanu wanawashe waili wa Maore. Ye mdzima ngurengwe mafoto ye zingo zahe yo beshe ye mdrumme wa wandru. Ye mdrumme, ye mwanamshe, mdrumshe, haono ya uka pvo mie ntsi mpublie nipare turamu. Yapvo bo mwanamshe Mmaore, wewe ngaona nationalité yaho, ngaona makartasi yaho, ngapvo wanaume wendji wadjo hulola. Boum, mpotsozi. Wanaume wendji wadjo huona na valeur. Rantse mdrumme wandru. Wale ka ngwandzo uhibe dawe naye, ziya hombesha mafoto ne ziungo zaho. Ziya hombeshe ya le bibi, ben ça va pas. Ye mwanamshe woyi, si elle était méchante, wallahi na Mnyezi Mungu hadjo husalisi harumwa ye dunia mafi. Même je vois que c'est une bizarre. Est-ce que c'est une Mahoraise, cette femme ? Ya parse mafoto ya mwanamshe usomwe téléphone ya mdrumme. Hashindi ha résister kadja publier. Chapeau ma sœur. Chapeau, longue vie à toi et à tes enfants. Mnyezi Mungu adjaanlie wanashe hatru warenge ze précaution. Wadodjuwa ya ukaya, Thuram, il est pas là pour nous salir. Je suis là pour vous donner des conseils. Wandru hukana baraka wanashe hangu. S'il vous plaît, respectez-vous. N'envoyez pas votre visage et le Burundi à un mec fantôme. Même ton mari nde mdrumme haho wazaya dawe naye, ngedjaka ubidi umnike confiance udo mbeshe ya mafoto ya slip, hau mafoto ya Burundi. Ibidi wambe ukaya maudu ngodjo mana do nami, qu'il pleut, qu'il neige, ça se pourrait ngodjo nifanya chantage. Dja wanaume wendji wa mana do no wandru washe hawo. Na wafanya ma chantage. Wafanya ma chantage. Mnyezi Mungu narinike sitara, inshallah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, inshallah. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka, inshallah. Tsina uziya uhamba yo udjiba, eka isitiriwa. Yo udjisa, eka ngiyo harumwa sitara. Yo na ladha, eka ngiyo harumwa sitara. Sha eka hudja huibenwa mpublic, yo ududusa, yo ushangaza, ba hata pihiro lio na valeur. Désolé, yeka idja mpublic, ngamwandzo mdo itowa mwe ipublic harumwa ze réseaux, yo ududusa, ba hata pihiro lio na sura ndjema. Yapvo ngarandzao haina mwanamshe adodjo ukaya, nyinyi mtowao ze sexe zahanyu harumwa réseaux sociaux, na mdodjo ukaya izo déjà ngezirisao, ngizo na twabia mbi ngazirabisao. Sha haina mdrumshe udjodjo ukaya, ngamina valeur. Ye valeur yahangu ye Burundi inu, inu ibala dhahabu, inu ibala fedha, inu ibala mahari, inu ibala sheo. Wallahi, wo nde mwanamshe udjo mrespecter. Tout ça pour que vous comprendre, mes sœurs. Nyi nde ani, karina udja uyenshi pvwatsi nanyi. Respectez-vous handa hukana baraka. Namdjiste handa hukana baraka. Namdjiste handa hukana baraka. Namrie Mnyezi Mungu. Ye mapicha yanu yatsidja baki tarehi. O wana hanyu maudu wadjudja wayaone. Wanawashe wanga. Wapveha mafoto ya hawazo, wapvesha ze hawara zahao. Wapvesha wandru wa maho mafoto yao yalo dans les réseaux sociaux. Wanawashe wanga wafanya video za utshafu. Waireye ma copains. Warenga wawasalise wapublie. Wala bo mwanamshe usiparo hamba ukaya Thuram ngamuamini. Thuram we ya we combattant. We ndo korwanilia. Ngamumbeshe. Utsinipvesheye. Ba leo ngamwi mwema maudu ngidjo mkinisha nike mwi. Leo ngamwi mwema maudu ngidjo mkinisha nike mwi. Ne me donne pas confiance. Même ndami nilo pvanu ni babu hawo. Mwehenda sur l'internet, haina mwanamshe yatsuha ze nguo. Haina mwanamshe yatsamba yakana, yafanya video ya hawazi, yafanya foto la hawazi. Yontsi pia ngawa enregistré sur Google. Wendji ya Google ngo parso haina mwanamshe yaparenda hawazi harumwa entsi inu. Nganyina wana, ngamwandzo wana hanyu maudu, ndo wana hanyu mwawazaya. Wendji ya Google ngwandzo wareme porno comorien. Wende wado ona ze sexe za wadzadze hawo. Yapvo namkira dhinyi mwabaki, yani mrakani mbali kwamba limite wandru hukana baraka. S'il vous plaît, mes sœurs. S'il vous plaît, wandru hukana baraka. Namdjistehi. Namsome ze dua. Mnyezi Mungu amnikeni sitara. Mwanamme uhandzo kado hamba nireye foto. Mwanamme uhandzo kado hamba nireye nibuwa niwone. Mwanamme uhandzo kado hamba sundua. Mwanamme uhandzo kado hamba bo shehu nimanke. Ngawe Komori nipveshe mna foto mlo hamba Mungu naniponesha rishaha. Ba leo ngasi wema maudu ngadjo kawayi. Djo uranga unipublie. Yo nde yakaubidi wandru hukana baraka. Yo nde yakaubidi wandru hukana baraka. Sha wendji wanyu ngamdjo amba Thuram ngura take, ntsuma take. Tsudu djena suku mtsudoro nesa mapvihiro, mapvihiro, mapvihiro ya dudusao. He? Nyi kamlemewa. Namdore nga udomo uhantsi, s'il vous plaît, nyi wanashe hangu. Pour votre bien. Pour votre bien. Hahandza mdjiprotège. Namkera dhi mrenge bwabwa la udo mhentsi. Mbarare mkentsi. Mrenge na msindanu mbahe, eidjo kaya dje. Namkera dhi haina mwanamshe yabuwe, yarenge udo yakentsi, yaibuwe. Yado djangalia harumwa udo. Ça, c'est quoi ça ? Hauka mbese nyi kamtsuirambuwa. Wakati yani mdru ngudjwamba ukaya, ayi, imba hindru inu ushangaza. Yapvo rangu leo ntsipveshe twilamu, ntsipveshe mwanamme, pvanu ipvehe mwanamme ngudjo dudu hamu hau yatrawo. Na mkeradhi mrenge udo mkaze, pour votre bien, haina position ya ufanya mwifanye mdjuse midumu ya uhe. Riwone ya ukaya mweyangaliya, et ça c'est quoi ça? Imba hindru inu ufanana na hindru. Yeka ifanana na mba hindru. Yapvo mbese ngamdjo udjiprotéger, ngamdjo kana mbanu kwamba ubinadamu. Ngamdjo elewe mba, ani, ye sitara mwanadamu. Ngamdjo elewe sitara ya hanyu. Na mrenge ze nyido za hanyu mkentsi ho salle de bain, hanyu mdru yakentsi, halafu mdje mwiyanihe, mwidole pendant 5 minutes, hanyu mdru yangalie pendant 5 minutes. Uyangalie hata 5 minutes. Tu vas comprendre. Kanu mba hindru ikao, iko ulisa, iko ushangaza, sha yo wandziwa, itukuziwa. Vaut mieux li protéger. Ole ya hudja djeli do itsambaza harumwa ze réseaux. Nguna kane sura ndjema, yareme le perruque lahahe, yareme peinture yahahe, yareme ketchup yahahe, ze sura zaho ngazo waliya, sha hunu mbwani ho sawa. Pihiro, pihiro. C'est ça. Ngodjo reme ketchup, reme ne peinture. Waouh, elle est belle. Mais vas-y, déshabille-toi de te regarder dans le miroir. Est-ce que celui-là, il est pareil de ton visage ? Non. Ye visage ketsi sawa. Yapvo haini mdru udjo fanya heli lo mbese udjo kana mbanu kwamba respect. Ngudjo djiste. Sha ngamtsongo ukantsi, mrenge ze peinture mba, mkaze ma perruque, mrenge ze ketchup mba, haini mdru ngudjo no kange mwema, harengo udo, hado dji reme peinture uso, je suis belle, mais en bas, il est pas belle. Quand je parle comme ça, parce que ça me fait mal. À cause de ça que je parle à chaque fois, chaque fois. À cause de ce vidéo de merde. Za utshafu za tsogana dja harumwa réseaux sociaux. Sha ngodjo ona mdru yaheye, nge TikTok nguzino, tsenga yapvahe peinture, voilà, elle est belle. Mais en bas. Hauka ye karamba mba, ngamtsongo zi filmer, ngamtsongo zipvesha makabwabwa, ngamtsongo zipvesha makaliboshi, wadje wamsaliseni, wammenyeni, ani, wampwanisheo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mtsutsudja vraiment, mtsudja mke hama wanadamu wala hitima. Heni mdru yadjona ukaya hanyongo hange na wana maravu, wana miomo wa crème na ketchup, mdru ngono ukaya vraiment elle est très belle, ngudjona ukaya kapvana djaye, yapvo ngudjirendo des femmes faciles. Je suis belle, j'ai des formes, ngamina cul, ngamina tel, je suis tellement magnifique, là je vais faire ce que je veux. Descends en bas, va regarder dans le miroir, tu vas voir et tu vas comprendre ce qu'on appelle sitara ya mdrumshe. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, bwana shangu, Mnyezi Mungu amsitirini, inshallah. Pvatsi paro dja mwanamme hamenyeni ze splendeur hukana baraka. Pvatsi paro ka mwanamme hamdemandeni mafoto au video mzifanya ndo hukana baraka. Mdru nadodjuwa ukaya même nde mdrumme wa mdru, ikao mdrumme yahwandza, yahwandziza, wo faut pas lui donner confiance à ton corps. Même le moment que vous étiez au lit, dis à ton mari, éteins ton téléphone. J'ai pas confiance à toi. Là maintenant, t'es amoureux, mais il y a des moments que tu vas changer. Wanawashe wendji wasubissé des catastrophes za mariage. Watabishwa ni wandru waume hao. Au début, wakaudjwamba je t'aime. Au début, wakaudjwamba t'es amour de ma vie. Au début, j'ai jamais séparé avec toi. Sha angalia wakati ka couple ifanya 5 ans, ifanya 2 ans, ifanya 6 mois. Ça change tout. Ze sentiments zika zika pareil. Yapvo mdru hamba mdru ho itradani mdru hamba zima ton téléphone. Éteins ton téléphone. Je peux pas garder confiance, mon mari, que tu allumes ton téléphone, de venir me filmer ou de me salir. Mes sœurs, même ton mari, ne lui laisse pas déjouer son téléphone dans ton lit. Hauka si wanaume katsina mbani kwamba sitara. Si wanaume katsina mbani kwamba ubinadamu. Hata wandru washe hanyu nyi udjuwa wafilme, mdru wafanya chantage usiku ikao ndo mwamana. Ngera be mwanamshe ikao, mwanamshe ikao, we mdrumme, mwanamme, mlo mdji mdzima, yalo na mdrumshe, ikao hudjodjuwa umpare yadje, sha ngo kubali udo buwe zinguo zahaho ne wazi yahaho, udo mbeshe ya mafoto mwanamshe we yende ya parise mdrumshe, hahusitira uka kadja publier. Na mkira bwana shongo ndo hukana baraka. Na mlie Mnyezi Mungu, ritsi mkorompeni mkubali. Inu mba indru ilo na valeur, mahari ya 10 000 euros, mahari ya 15 000 euros, mahari ya 20 000 euros, zila tsi ndizo sura zahaho. Ila nde Burundi, no wana randzo djura wazayi pvala, sha kartsudja ralola sura ya. Ze sura izo si djuka usatisfait mdrumme, idjuka usatisfait mdrumme, iyo mba indru spécial ikao ngamwidjuwao. Yapvo na mkira bwana shongo udja mtsodo manipulewa, mufanya video za ushamfu, mupveshiya makabwa bwana makaliboshi, watsuna hata roho, wadjuwa ndo mfanyani chantage. Wanawashe wanga wapublilwa hawazi mzidjuwa unyontsi piya, kuwa na shwanu wadénigrewa, na wala wakaufanya video par amour, wakaufanya video ha mahaba ha macopain, wapveshe macopain ne ze fiancées, wawasalise. Et vous là, respectez-vous. Ngamwambo kayo ndjema ho mdru henda Google, yaone wanashe watowa harimwa ze réseaux sociaux wa video za wanashe walo hawazi. Kamkana dhu bwana sho hangu. Mwando djuwa kani mba ndru ilo na valeur. Shenu wakati mwepvi harimwa réseau yo déjà mwisalise isidjiniha. Haina mwanamshe yadja onese iwazi yahahe ne ze sura zahe. Harimwa réseaux sociaux yo déjà indji ya putu. Indji ya putu isalise. Aye. Quand je parle comme ça, je suis le premier et le numéro un. En 2018, au début 2018, janvier, ikao tsihe harimwa ze réseaux pour la première fois, ya uwana ne mwanamshe mkomori utsongo ufanya video za ushamfu, wereya, soi-disant ma amoureux wahao, owarenda nayi. Owarenda nayi. Abo quand aujourd'hui, je monte ma voix, je parle comme ça, j'en ai marre de vous, respectez-vous. Ngamhambie mwanamshe wewe Maore, urenga utsongo upveha mafoto na video, ho usoni mwa e mdrumme wahe mwananyaho, mwandzani waho, mdji mdzima, Maore hama ndawe mlo mdji mdzima. Eka ngwandzo ufeze bi uhundre madhambi, vaut mieux wende sur place, au lieu ya ukantsi udo mbesha video, na wonganyi mdji mdzima, tsawe mdrumshe wahahe haya parisa, hashindi hastahamili kadja husalisi ya publier, na mi ngamdjo kaya, wanawashe wendji 99%, wakati wadjo parisa video na mafoto zawo, wazo somwa ze telefoni za wandru waume wahao, wadjo zi publier wanadamu piya wayaone. E mwanamshe woyi harumia ubinadamu na unanya. Salut Najwa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yarinike mba indru kwamba sitara. Je m'excuse à tout le monde. Tout ce que je dis là, eka izo nahamba piya, vraiment ça vous fait du mal à la partie intime, qu'on dire que c'est pas normal de publier. Je suis tellement désolé. Je suis tellement désolé. Ngamtsaho samaha. Bwana sho hangu, edzadza hangu, rani djadja harumwa deuxième vidéo. Raili tsika uonesa ze taabu, no ushamfu, iwanashe watru mtsoshinda mwadjilimite, mtsongo urenge dignité yahanyu, mtsongo urenga ze dhahabu, ne ze fedha, ne ze mahari zahanyu, mwezidja mwezi publier en public, yaani des questions d'intimité. Mnisamihi heni heli narongowa, parce que je me rends compte que je dis beaucoup de choses que vraiment, ça vous blesse. Je demande des excuses. Namniswamihi bwana sho hangu. Sha, s'il vous plaît, depuis aujourd'hui, ne donne pas confiance à un mec comorien. Ne fais pas des choses si pareilles. Ne montre pas ton intimité en public. Ne te filme pas de donner à un homme que vraiment t'as pas confiance. On ne donne pas confiance à un mec. Nous, les mecs, juste, on est là pour vous faire du mal. La plupart de nous, on est vraiment méchants. On est vraiment méchants. S'il vous plaît, respectez-vous. Respectez-vous. La plupart yahanyu raha kamdja publier lwa. Sha mfanya video zindji mweleya makope soi-disant, des copes shetaniques sur Snap. Ngamdjinika confiance, non, je pense pas. Non, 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 non. Tsipvesha chéri wangu sur Snap. Sha kadja capture, ba djo katsiwono. Sha ngapvo ze deuxième téléphone. Il y a des malins. Appelle sur Snap, tu montres. Il prend l'autre téléphone, il filme. Parce que il sait si il capture, tu vas voir. Respectez-vous, ndo hukana baraka. Respectez-vous. Quand je dis ça, je connais tout le truc et la méthode des garçons. Et la la plupart des femmes, quand j'appelle mon mec sur Snap, je sais que s'il capture, je vais voir. Mais n'oublie pas qu'il a encore, il a un téléphone fantôme qui est caché derrière. Il va filmer sans que tu saches. Ça, c'est le moment que tu vas comprendre le jour qu'il y aura une séparation. Il va dire, ok, si tu me laisses, tu vas voir. Shi ngamina vidéo yaho, ngamina mafoto yaho, ngamdjo publier. Si tu oses de me quitter, si tu oses de me laisser. C'est comme ça, nous, les hommes sataniques, qu'on fonctionne. On fonctionne. Mes sœurs, respectez-vous. Je vous aime au fond du cœur. Watukufu, ngaridjao harumwa e deuxième sujet. Ngamdjo katsamba zindji. Ngamtsaho usamaha ha makalima madziro nayamba. Ha makalima ikao nakandza nambe nyi wanawashe, ani mdru ya santé. Quand je dis que ça fait, ani, zo urisa. Sha ngamwambo wanawashe ikao ndo wadjipublieo. Sha ngamdjo kaya, kapvatsi mba hindru ya valeur. Hama des trucs de Burundi d'une femme. Il y a des valeurs parce que c'est à cause de ça que nous, si udjirelaxe, si ulatsa ze CD, si ulatsa ze kaseti. Ye badi wakati wendao, udjisanto vraiment ya, chéri, ba ike nde mbepvo mdjo hupvayo. Chéri, ba ike nde avion. Ye Air France, je vais te donner alors qu'il t'appartient pas cet avion. Mais tu vas lui donner. Ngamdjo hunike avion inu, ngamdjo hunike mbepvo, ngamdjo hubaliya honda mbepvoni. Zila zontsi pia ngazidjao par amour. Hasibabu, le petit truc de fleur. Wende uniparo, n'importe quoi. Dégage. Désolé. Les appels que je réponds pas et tu continues à m'appeler. Un appel de Comores. Va là-bas, ne m'appelle pas. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, ohandza he Rabbal Alamin. Mdru djuwa ukaya, kapvatsi mba ndrolo na valeur hama ndiyo, sha ibaki ye sitara, insha Allah. Watukufu, ngaridjao harumwa deuxième sujet. Deuxième sujet, il est très important. Ikao, ye sujet inu riparo ifanya, ngasina, ila 2023, 2022, 2023. Ila 2023. Ikao, ye mwanamme hanipara, hanambia Thuram, tsilola mwanamshe, rifanya halali. Tsika ulo enshi dami naye ha mdzadze hahe. Yidja ula mwanamshe hanimenase, hamba nende zangu. Ye mwanamme yaka enshi de ne mwanamshe hatru, wo muhindi algérien, hanimenasa nambe uka uhwambilwa urohe kutsuroha. Tsende tsambia mdzadze mwanamshe ke mwana haho ngapvo mwarabu, mwarabu ula kuka pvanu handungu, mdzadze mwanamshe hambe ngwandzo nifanye. Ula mwanamme hende zahe, ika obligatoire, nifanye message, nonese usikitifu, ngamwishilao nyontsi pia, c'est en 2023, nafanye message iyo, hawonese usikitifu, wahundre mwanamme woyi. Baanda rifanye message yahe mwanamme woyi, mwananyasi, mngazidja, yalola mdrumshe, ngamredjei mbapvi hadisi, halola mwanamshe wafanye halali, she halali ka hama ukumbi sha tsi ukumbi. Yidja haka uyenshi, ho handru zahe mwanamshe, mdzadze hahe mwanamshe. Ola mwanamshe yo ukiri haroha hata masihu hadja, pvwatsina wambie mdrumme hahe ce qu'il va faire. C'est vrai mwanamshe haka hazini. Haka udone ha garini daye na muhindi Algérie wodungana woroha. Yidja o usiku ula, e mwanamme ula haka udjo dahoni hula ha mdzadze. Hauka ndiho mwanamshe, mwanamme yaka uyenshi daye ne mdrumme hahe. Na mwishiyo ndo hadisi ne zadjiri apvasa. Na iyo ndo mwandoni mwe hadisi uka tsifanya video, yapvo ngamdjo harimwa e suite ya leo. Ola mwanamme, hado uzise mdrumshe, wo mdru hindri, ah, c'est un collègue du travail. Collègue de travail. C'est un collègue de travail. Finalement, ola mwanamshe nde hata halemewa, na pvala wakaza dati la ukumbi. Baanda halemewa ngono kaya ye mdrumme ngumdérange, ye mdrumme ngumtabisho, ambie mwanamme ukaya, là, j'en ai marre, je suis fatigué, il faut que je te dise la vérité, nirentsi wende zaho. Ola mwanamme hamba dje, nirentsi wende zaho ntsutsaha. Yo ndo mwandoni mwe hadisi kauri yamba pvanu. Yapvo horedjei ngamwandzo nyontsi pia ni mdru yaelewe hadisi baanda e suite ngaridjao. Ola mwanamshe, ola mwanamme hende hambia mdzadze mwanamshe ke mdrumshe hangu, ntsumwelewa. Badala ye mwanamme ula uko udja pvanu. Na pvale mwanamme yo udjo dahoni, yo ula udahoni, she mwanamshe ngwambo ola collègue. Mdzadze ngudjo ka ula hawara hahe depuis longtemps. Hauka ye mwanamshe hazalwa hunu, ye mwanamme, mwarabu ola hazalwa hunu. Mdzadze ngudjuo, sha ngwandzo yafanye la malini, subhanallah. Iyo ndo mana ridjwamba ukaya wadzadze hatru, ngamwandzo sitara ya nvu yaho wana hanyu ha profisha, Mnyezi Mungu ngumlipvoni mbapvi ha mbapvi. Wadzadze wendji walo na mawade ntso udjuwa yalandaho, Mnyezi Mungu nawahifadhwi, sha c'est pas pour rien. Ikao ola mwanamshe baada ha avoué habuwe hanyo hambia ola mdrume ukaya yenda zaho, là maintenant je suis fatiguée, tu peux me laisser, ntsutsaha. Hende hambia mdzadze, mdzadze hambe mi nifanye. Kwe mwana nde yahamba, bo mdza. Ye mwana nde yahamba, ya Latwif. Bahi yidja, ola mwanamme mhindi, hasi pvala hende hambie mwanamme, ye mdrumme, hamwambia badi we mguguru. E mdrumshe, e mdzadze hangu hamba katsutsaha, si tu restes là, à la maison, c'est moi qui va te corriger. C'est un Algérien, un Arabe, qui a dit qu'il va corriger ce mec. Il a dit ça, qu'il va lui corriger. Yapvo mwanamme wakati la haono ya ukaya kazitsi za bêtise. Harambwa ukaya kazitsi za bêtise. Hende hambia mdzadze mwanamshe tsena. Yapvo ngwandzo nifanye, mi ndjaka udjaka wo hawara hahe. E mwanamme hende zahe. Wakati henda zahe rambe message pvanu. Wao wandru wakoenshi Marseille. J'ai pas hésité, hein. Na mi ngamdjo ke mdzadze wo inge na wana. Walo mabandits, walo mavoyous. Hauka la plupart wadzadze wala walo Farantsa pvanu wa Marseille. Okwa ono hayo hamba ukaya, ishiya! E mwanangu ngudjo dja huwe, subhanallah. E mwanangu ngudjo dja hukolodje, subhanallah. Wo usiku nakana pare mdzadze wonaka umwambia ye taabu yahe mdrume wa izi muhundrao. Izo mwana yafanya, e mdzadze wani menacé. Ngamishilao nyontsi pia nyi mlo pvanu ukaya, en 2023, ce jeune riamba, mdzadze wani menacé, amba il va me montrer. Il a ses enfants. Wana ngwadjo ni corriger. Et je suis pas là. Wana huma voyous. Wana wahuza bange. Ngami pvanu tabasa. Hauka ye ulono usiku hangu Mnyezi Mungu waeshe. Haini mwanadamu yafumwa, na yaulwawa, ola hahandzishiwa, sha pvwabaki uka mfomwi, uka ngodjo fa pvanu pvwayi, hau ngodjo fa pvanu pvwema. Hau ngodjo lala uke mwade, hau ngodjo roma hondziani. Hau ngodjo roma ni gari, hau ngodjo fumwa. Izo nde zabaki. E mdzadze wo hani menacé tsi zamba pvanu ngamwishiya ukaya. Pvanu ngapvo makabwabwa. Yawo mdru udo ya ignorer. L'important, c'est que tu bloques, que tu les laisses pour aller se soigner dans les poubelles. Vas-y, le petit Kalbosh, je sais pas, soi-disant Moustaki Mali Abdou, va te soigner. Parce que je sais que t'es un cafard. Yidja, rifanye message, ye mdzadze hani menacé, baada tsamba ngamdjo mfanya message, alhamdulillah, je suis là jusqu'à maintenant. Ngami pvanu, ngami na ze nvu zangu, Mnyezi Mungu kadja nitamani. Eko usiku udja, ntsina uparo shinda ntrawe. Et le pire, c'est quoi actuellement, sujet ya leo? Ola mwanamme rangu 2023. Yadungwa nola mwarabu ola. Yadungwa ni mdrumshe wahahe. Yendza he Bretagne yafanyo hazi. Apvasa rizamba ola mwanamme, ola mwanamshe na mdzadze wahahe, na pvala wamforcé hapveha ze twalaka. Yapvo baike hapveha twalaka ndzima. Pvwasa pvapviri mwaha, hau mezi shenda, yapvo ikaubidi horedjei udjo sepanyi mafundi, yambe ngutwe ifungo, yapvehe mahari ya nyumeni. Yambe ngutwe ifungo. Ola mwanamme hende hafarilwa na yapvo hambilwa atowe twalaka. Zambao, actuellement, apvasa rizambao. Apvasa rizambao. Ola mwanamme haredjei, wo ukumbi ngo dans 2 mois. Edo mwezi unu no udjao, hau do udjao, do wadungo udjao. Ola mwanamme haredjei, apvasa rizambao, haredjeziwa ni mdzadze wahe mwanamshe, hadiwaza ye menace yafanywa ne Algérien ola, hadiwaza izo mwanamshe yamwambia, apvasa rizambao, ngwendo yafanywa ukumbi, hatsaha swamaha, rangu yatsaha swamaha, ngaridjatimizi 2 mois, ngwendo yafanywa ukumbi. He mwanadamu mkomori kundja ankili ngedjerambe bo Kaliboshi hama ndawe. Nahuwaniliya pvanu, nafanya message yahaho, owanashe wahe ndo wanipara. Wamba Thuram, ngwesheleo sujet kadha hata kadha ikao tsi nde rahupara, ndami ne mwanamme hangu, ikao hamenasewa, ne hawara wahe mwanamshe we Algérie tsamba, oui, je me rappelle. Apvasa rizambao hende hatsaha swamaha, na izo piya baanda le date laho mwezi laho kumbi lidja, mdzadze wahe mwanamshe, ne mwanamshe, wende wambiya ula mwanamme, izo ula mwanamme hakubali ngwendo afanye ukumbi. Subhanallah. Ngamhulindo wende. Wallahi kahuredjei huvuku. Ola tsaze mali ngodjo andza ufanye ugugulu, eyadjo hukaza pvahanu, eyadjo kahuwa nde mwanamme Algérien. E mwanamshe woyi, wa alaikum salam ma Islam, هو الدين. E mwanamshe woyi heli ikao, hayini mwanadamu ngudjo hantsi ukaya, c'est vrai, à vrai dire, mwanamshe woyi, woyi mndru wandzo mwanamme woyi. Pvaho bo mwanamme walola mdrumshe. Ha halali ya hutowa. Wamena swa ne mwanamme woyi. Ngohontsi ka vrai dire uwo hadja ha kweli. Wo mdzadze hahe. Wakantsi wafikiri. En tout cas, mimi ye mdzadze woyi ndjampara. J'ai pas envie. Ye premier sujet ndiyo nampara ni menace amba ngudjo nonesa ba ngena wanahe ngwadjo ni corriger. Leo j'ai pas besoin. Ngamfanyo message nambie mwanamme woyi ya ukaya. Ntsu hamba uziye. Insha Allah, utsiparo kubali mwanadamu hahubilisi urentse ndola, urentse ukumbi. Fanya ukumbi, ngamlindo retour. Wanashe waho kwana ukaya pvo. Kutsina mndru wafa madjoka ukaya pvo. Wontsi pia kwana ukaya harumwa ukumbi wahaho. Kutsufikiri, kutsu penser ya ukaya mdrumshe yahupulia hawara muhindi, yadja yahumenase, yamba uroho dahoni iho, ngowendo watimizi miadi. Ngowendo wamlole kweli, wafanya ukumbi. Ya Latwif. Ya Latwif. Owanashe wahahe wadjihundru, ani wadémoraliséha. Ika obligatoire. Wanambie, tsipara le kaliboshi linu. Kalitsunrenga, tsimwetsiza message na décidé mi naye. Kalitsunrenga, na pvo usiku wahe message ya mwando hanipara. Avec stress, na usisa ledji, bo Twila, tsifanywa djau, tsisiswa djau, tsidja pvanu tsuhurongoleya. Leo ngamhambiyo bo mdru hangu, usikubali hubilisiwa yenda walole, nda fanya ukumbi, utowe ze mali zahaho, uhundre kartasi ka ngodjo iwona. Sha ngamhambiyo ukaya, hwende ho uso ngodjo dja hele dingo, hauka usiku wahenda hudungwa ha risasi, hauka ya humenasewa ni muhindi, ikao tsi kabila yahatru. Hamba huambilwa wende zaho kutsonde zaho, c'est ma femme. Si tu sors pas, tu vas comprendre. Et là maintenant, ngowendo, be mdzadze he mwanamshe. He wadzadze. He wadzadze. Mrenge ye manga inu muhantsi kaka mtsina tumo la utuma itso tsi mpaka ukumbi wa udhulumu wana. Wadzadze hatru mdja hunu manga mfanye maesha hanyu depuis à l'époque, nganyina ze 30 ans manga, nganyina ze 40 ans manga, kamdjashinda mwaunda ze nyumba ho malaoni hanyu, ngamwandzo mdje mdo unda ze nyumba heze mali zahe, e mablédard watsongo ulawo barini udja hunu, wotuma modja mwababaisa ufanya nyikumbi. Modja mwamenya ze esprit ufanya nyikumbi. Nyi wadzadze nganyi madhwamana. Ye bwana woyi si hakubali reka nde fikira yahahe reka ye il est homme facile. Sha ngamwamini ka hata ngapvo masahiri yapvo. Hawe bwana woyi hali hitima. Mimi rangu mwanamshe nadjo djuwa ka hantrompa mtsungwa petite A. Si je sache qu'elle partage, il m'a trompée. Tu penses que je vais l'appeler au téléphone, te dire que tu m'as trompée ? Je vais la bloquer tout de suite et la écarter de ma vie. Ntsudjo mu écarter direct. Ngera be mdru ikao hudjuwa ka haka hwenda Burundi ndeye naye. Ngera be mdru ikao hudjuwa ukaya nguhu tromper ndeye naye. Finalement yadje avouer ka ngena mdru hahe naye tsi kabila yahatru. Ye mwanamme yarudi tsena yadje humenacer tsena. Halafu kutsundja nkili pvanu kweli ngapvo wanaume. Wala Komori wahundra bahati wadja hunu. Wapvanu mbe si watsoka djumwa uhiba mbuzi na mbe. Wadja hunu wali hitima ngwandro walatse ze mali. Ngwandro walatse ze mali. Ipvanu ya Rabbi mdru hama ndo mdru kudjo mwisa, mdru kudjo mwamba ndrongo hindri. Ye mdru hama ndo mdru kudjo mweleza kalima hindri. Ye mdru hama ndo yamenasewa. Yadungwa ni muhindi. Ka roha wende zaho be ka hubaki ngamdjo onesa. Kweli ngudjo ya hadaula ni mdzadze. Yapvo bo mdzadze wa ngodjo ndjia roho mbi, je m'en fous. We mdzadze wa pewu. We mdzadze wa roho mbi. Mdjihantsi hunu manga la plupart yahanyu nyi wadzadze hatru ntsi pia nusu yahanyu. Edjo ka udji sentir visé, c'est son problème. Sha wendji wahanyu. Mkantsi djumwa u arnaquer wandru na uhibia wandru. Hanyi kumbi. Mdhulumu wana he mabani hanyu. She malaba ndo wanaume, mdrumme, yo udjitsahisha mdrumshe. Yo unogosiya mdrumshe. Na haina mwanamme apvasa rizamba au 21e siècle. Le monde de technologie. Udjo enda hata hakubali hakorompiwa enda lole mdrumshe. Hasibabu mdzadze na mbaba. Lo hambwa mdrumme dume kanga, un mec princesse. Un homme princesse. Sha mwanamme ndo udjitsahishiyo. Eka ngamwona utula Mungu ambo petite A, petite A. Si c'est sa famille qu'on m'a cherché, djo katsi tawahale. Sha mais dès que c'est moi qui a préparé les paroles et les mots doux pour avoir amour de ma vie, pour avoir femme de ma vie, ngamdjo zingara hata tsina uledjeza. Parce que je sais que c'est moi qui a joué le bon rôle pour ramener la petite charmante de mémé, par mes paroles. C'est ça. Mais un mec, eka ndo tsaha ma correspondant, hau mapara wamlekezeze mdrumshe. Yo nde makati matwiramu yaka mdru wa mararu, watsuka udjuwa zenda una zidja. She mwanamme udjo henda hata yalole mdrumshe par intermédiaire de les parents. Wo mdrumme cinéma. Wo mdrumme cassette. Même moi, avec ma petite charmante, je sais que c'est moi qui a géré. C'est moi qui a ramené la petite qu'elle pense à moi. En tout cas, ça est signalé, ouais, il y a une page qui est affichée. Dans 40 minutes, ça va couper. Mais je vais allumer encore. Vous voyez les gens méchants. Idjo mkinisha ukaya wao ndo wanawashe wadjihantsi ke bazi yahao wafanye zenyi kumbidi ono wadzadze hao, wadhulumu owana, wadja wasignale yapvo dans quelques minutes, ngedjo ukupeha, quelques secondes, ngedjo udjikupe parce que c'est obligé, ça va couper. Ngapvo page ya affiché yapvo. Sha, ngamdjo rudi ni ya allume, ngamdjo rudi ni patse ya saya. Yapvo mli hasara. Mtsitapote hata hale nyi mtapoteo. Na mziho tapote parce que c'est déjà signalé. Yapvo ngedjo udjizima direct. Yapvo mtsitapote, mtsitabihe. Sha hayini ulo yapvo udungo. Natsoka ntsi, ba ngamdjo rudi tsena, ni patse direct. Na mziho tapote ba nyi maguguru. Wakati kwabidi mtapote kamdja tapote. Apvasa sa signalé wa ngamtapote. Elewa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wakati makabidi mtapote kamdja tapote. Ngedjo udjizima apvasa, sha ngamdjo rudi nipatse ndrwadjina. Ça signalé. Ça va s'éteindre tout de suite. Ngamdjo rudi nipatse tsena. Sa ngedjo udjizima. Direct. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Sa idjizime. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Merci beaucoup, Saidi Ahamada. Ah, yo tsi nde Facebook, nde TikTok, nde ya signalé wa hata djizima. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. O wadzadze hatru, mlo hunu manga, mlo kana imani, mlo djuwa ya ukaya, pvanu mwana, mdru katsuhenda hata manipulé, hamnika mdrumme. Yeke mwana mho manipulé, nde kahubaliya kabila itso ya shikomori, nde kahubaliya kabila ya pamsavi, nde kahubaliya kabila ikao itsi ya kiislamu, hundra namna hata mwana haho yahwelewe, sha hubaliya mkomori mkubaliye, mwelewe, sha mdjihantsi ukaya, on est des demi-maman princesse, si nde wadzadze mabela hunu Farantsa, yapvo mwana hangu ngamdjo tsungwa wo mi nandzao. Pvahe makalibo shwaile ukaya, karitsi à l'époque, karitsi les années 60, il faut que je laisse ma fille de choisir. Dieu merci, anibele mkomori. Halafu hayina mwanamme udjo ukubali le monde actuellement. Hende harendwa cinéma, hende hanikwa mdrumshe ikao, na nyi ngamdjo zalwa pvanu piya owindji wahao, owindji wahao ngwana zawara zahao mo likoli. Ngwa partage mo likoli. Yapvo mtsike mabête. Hani mlakani akili. Mkaya ndola ndiyo nadjitsaishiya. Ndola ndiyo nadjuwa mdrumshe la nadjuwa mdzadze hahe. Ndola ndiyo na partage na mne mwanamshe la nadjuwa mdzadze hahe. Sha mdjihantsi uka vous êtes les hommes vraiment bizarres. Que vous n'avez pas de mots à dire. Vous n'avez pas de phrases à parler avec les femmes. Sha ngopvira mwa intermédiaire ndjo handze mwana haho. Mdzadze shiandza uhindri. Wandzo ukumbi. Il va te dire, oui, t'inquiète. Mwana hangu yo nishiliya. Nandambiye mwana hebo mwana ha. Pvanu tsi undru mwanamme mo mdjini. Na mi ngamdjo ka ngawe namna gadra bavuni. Ngawe namna gadra bavuni. Bo mwana ha, j'ai trouvé un mec du village. Mais je sais que tu sors avec un blanc ou un arabe. Mais l'importance, il faut qu'on accepte de faire le mariage. Là, tu vas trouver le champ libre. Quand on a fini le ukumbi, tu peux lui débarrasser ce kalbosh. Tu peux débarrasser ce blédard. Iyo nde heli wadzadze wendji wako uhadisi no wana hawo. Moi que je suis là, tout ce que je fais pour arranger la personne que j'aime par des paroles sages, des paroles sucrées, des paroles de miel à la femme que je veux. Mais c'est pas à question de ses parents. C'est impossible. Il faut avoir la personne que tu aimes par toi-même, de partager de toi-même, de connaître sans intermédiaire de quelqu'un. C'est comme ça un vrai mec. C'est comme ça un vrai mec. Quand je dis là, je dis là, je dis petit A, petit A. Parce que je sais que c'est moi qui a parlé. C'est pas ce parent qu'on m'a poussé d'aimer leur fille. C'est à moi de voir est-ce que je vais arriver à parler avec petite charmante de mémé. Bon, il faut que j'essaye. C'est quoi le commencement ? Hein ? Ziya Chiram. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Haina mwanadamu ulo hunu manga, yakane hikima, yaelewe ya ukaya, horenda nayi tsi ndjema. Nyi wadzadze hatru, arrêtez-vous. Laissez les mamans. Arrêtez de manipuler vos enfants, d'arnaquer les gens. Ngamhambiyo bo shababi wewe, wendo walatse ze mali zahaho, wadungwa, warendwa sinema, fikiri ndro ha ukaya, ngodjo ke mwanamshe katsuhandza, il a son copain, elle a son copain arabe. Leur objectif de venir prendre ton argent. Si t'avais une valeur ou t'as une valeur, hadjoka hahuhantsi kadjadjo hutowa. Elle t'a montré que haka hutromper. Il avait un homme, il avait un copain depuis des années et des années. Il vient de faire le halal avec toi. Hahurantsi hende zahe. Yapvo bo mwanamme, fikiri ndro, utsikubali hudja, wende hulatsa ze mali zahaho. O wanashe wahaho wasa wahurapva. O wanashe wahaho wasa wahurantsi. O wanashe wahaho kwana hudja harumwa shughuli yahaho. Fikiri ndro, ntsina uredjei pvanu tsena. Le jour que je vais revenir, ndo wakati ndjoka hudja ndje nihutsimbulie, nihutseshe. Ole usiku ndjo hudja pvanu. Bon, je vais libérer les appels, les gens wapare, waonese mbapvi e makalima, ikao, oui, Salam Samir. Ok, désolé de parler un peu en français. Sha pvala swandza ndje mbapvi shifarantsa, o wanazala pvanu wadodjo kaya, déjà ngaridjuwao ze esprit zahao, ne ze manigances zahao, no wadzadze hao, là, ngasi ma conscient. C'est pour ça que je passe un peu en français, même si je parle le français bizarre, c'est comme ça. Pvanu esha menya o Wakomoro wendji hunu manga, la plupart yahatru sha karishindi radja sortise harumwa ze ndzia za administratif, ndo ukaya si uhara urongoa mndru atsudjo tseshelwa. Dès que je connais, ani ntsudjua urongoa shifarantsa, mais je vais me débrouiller petit à petit. Nonese ukaya ntsina udjua uona haya hotsanganya phrase, même si ntsina udjua urongoa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Watukufu, ridjuhandza ze appel, au kayi wanashe wahe wamba kwana wenda harumwa shughuli, wontsi pia, wamani mwanamme hao, e makalima hindri ridjuambie mwanamme woyi, hata yaelewe, hauri msindi hende. E wanashe wahahe, iyo ndjema, uka kwende, hauka wadjoke mwanamme hao, ngodo ya dhulumiwa. 07 74 00 76 57. Salut Azia, ma sœur. 07 74 00 76 57. Je répète, 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. 07 74 00 76 57. Hayini mndru yapare, reka ngumsuhe tombi, yende yapvuha ze mali, reka ngumniko conseil, yaishilo wanashe wahahe, hau yeka ngarambiwa wanashe wahahe, wamdunge. Ba ike ngodo ya dhulumiwa, hayini mndru ngudjodjua upara, yaonese mbapvi ze fikira zahahe, hau kaya ça fait très mal, ikaubidi hani mndru adodjua ukaya, sa tsidjua uka ngamdjo na dhulumiwa, ketsubidi nende nadji rabese, ketsubidi nende nadji pwesheo, ketsubidi nende nalatse ze mali ne ze nvu, ba kapvatsi hazi ziko upvua nvu, hama nde zi hazi za manga. Zi hazi za hunu Farantsa, zinu hazi ndziro, ridjua uhasontsi pia ukaya, ça c'est des travail vraiment dur et difficile. Ngedja kaubidi, ridjirentsi ukaya si wanadamu wa utsodjivuriza comme ça. Si wanadamu wa utsodjivuriza comme ça. Il faut qu'on pense avant de rejeter. Merci beaucoup, Yum. Merci beaucoup. Il faut qu'on pense avant d'aller se faire arnaquer. Mnyezi Mungu naridjaanlie heri na baraka. Mnyezi Mungu, ok, DJ Sam. Mnyezi Mungu naridjaanlie heri na baraka. Heni wandzo yapare, ngudjodjua upara, ya participe, yaonese ze rai zahe, 07 74 00 76 57. Ngamdjo uka wadzadze kwana upara hauka la plupart yahanyu kamdjadjibiwa izo rahamba, hauka ngamdjo uka wana hanyu wendji, ze mbio zahanyu ili mwalweze na wanaume wa midjini ba ike kwatsuwandza, ne muhundre mapesa. Yapvo ngamdjo ukaya, ngedjo ukarari, o wadzadze upara. Ngapvo appel ya para pvanu na iridi pare parce que idjikupe. Ngedjo ukarari, ho wadzadze, ngamu amini ukaya nyi wadzadze hatru mlo pvanu wendji kamna upara, hauka kamtsi d'accord, bala il s'agit de vos enfants, o wana hanyu mwazaya hunu, kamna upara. Bonjour Halima Yusuf. We wapara pvasa ridi upare parce que hupara ridi djikupe. Kamna upara. Nyi wadzadze hatru ngaridjo ka wendji wanyu kamna upara. Hauka ngamwone uka apvo ngarimenyao ye marché. Salam alaikum. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam, mtukufu. Naam, naam. Pvanu masala yadje pvanu leo, mi ngami Marseille pvanu, mi hambula Mohamed Abdou. Ok. Ye masala ikao ndo yadja pvo leo, pvanu eza djibiya Mwinyi izo ndo ndjema. Ye mwanamme woyi, mwananyasi. Okao ngarambo mwananyasi, ye mana, eka hakaza le dati, tsi ngazo hwenda. Ewa. Hauka izo ndjema za mwana. Ndjema za mwana zenyisha, ndo kazi ndo ambilo ukana pvala, ngudjo ka humdunge ntswabili. Ndo ola, iyo yahe mlolwa, ne mlola. Yeka ye mlolwa hakubali ye mdrumme, nuru alani. Yeka ye mlola hakubali ye mdrumshe, nuru alani. Yapvo nge yapvo, yeka ye mwanamme woyi ne famiyi ngwahadayao, yeka ye mwanamshe woyi ne famiyi yahahe ngwahadayao ye mwanamme woyi, amabono. Ili ende yafanye ukumbi yalipve mabani yahe. Yapvo ye mdzadze woyi, ne mwana woyi, ne mbaba he mwana, ne famiyi yahe mwanamshe woyi. Yapvo wandjiya harimwa dhulma, na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, الظلم ظلمات يوم القيامة. Dhuluma, isho iza, izo ziza, dhulumat, amba dhulumat. Izo ziza, maudu siku ya kiyama. Na pvanu kazitswandisa iyo, alaykum salam, Aisha. Pvanu apvanga zitsingwandisa unu ze AVC ne ze mbwane mbi ziliwa na katrolo mawe yani. Na Mnyezi Mungu nguharazo ndola ya ukana ngamdjo pvanu nde nalolwa, nidje nidunge ye mdrumme woyi, ba mi ngamtsaho ngamina objectif. Nesi heli ya ndola. Yapvo nge yapvo. Ngaritahadharishao. Mana pvanu ze ndrongo zinu. Je suis en direct là pour émission, mais tu peux lancer le match, y a pas de souci. L'important, c'est que tu parles pas. Hawe enveloppe ilo nene. Wende nde warenge, ni permettre buturamu 2 minutes, ikimisi, wa mafundi wanu, kwatsutsaha wadjuwe, ye ndola inu wauzisa, ye mwanamshe, ne mwanamme, wawatahadharisha, wawaonesa ye masir, yaani maredjeyi, ya ndola omba pvanu ikao ndo yendao na Mnyezi Mungu. Hauka harimwa ye Kur'ani, Mnyezi Mungu hapvunguwa contrat, basi ze contrat zaka urengwa ne Banu Israila wezi dévier, Mnyezi Mungu kadja zisifu ndziro, hama nde namna yaka udje yasifu contrat ya ndola. Haukana contrat ya ndola, Mnyezi Mungu haisifu, hamba, وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Mrenge hosoni mwa Mnyezi Mungu, haumfanya hosoni mwa Mnyezi Mungu, contrat ndziro, ikao pvala tsi ndo ukana mwende mwakentsi pvala bo mazahidi, mrenge 50 euros, hau ye 100 euros, bo fundi wende nde warenge 200 euros, hau ye 150 euros wenzao, ila nge lazimu suivi yahe ndola ila, apvo ngamparo randzi ye mafundi. Wadjoka wenda wende wambize, babu warudi wende wambize. Warenge ze hadhari zawo usoni mwa Mnyezi Mungu. Haukana hena mndru ngudjo uzisiwa, كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Haina mtrundi ngudjo uzisiwa, haina mna ikao ndo yaka utrunda. Yapvo nge yapvo. E famille inu na tahadhari kabla la Je vais gagner aujourd'hui. Haukana owandru wanu wakantsi wanu ha utswayi. Ngwaona utswayi, wahandza wende warenge le bwati, wadje wakentsi dahoni, wabuwe. Sha kwatsu udjuwa, yezi walinda Auré, tu peux bloquer ton micro, s'il vous plaît ? La voix. Naam. Ngamwandzo nitimize nambe ukana, isho hidja ndedje pvala na hadja, ukana pvanu ndola. Mtru, Mnyezi Mungu, Surati Nisai, le kifwela 3, hamba ukana, وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا, aure wana ndzonidje. فانكحوا, na mlole, iyo fiilu amri, iyo impératif, na ordre, na mlole, ما طاب لكم, wao mdjo utsunguwa, من النساء, oharumwa wandru washe, sha nda wale ikao ngamdjo wishilizana, mkubaliane. Ba pvanu mwanamshe mdru ye mwona, mdru tsodjo kana inu nuhusi. Na mwanamme mdru ye mwona, je sais pas comment on bloque là. J'ai essayé, je vois pas. Apvo nge yapvo na mlole, wala ikao ndo mwaye mwishiliza nao. Wala mwadjuwa ukana, pvanu inu ndola, ye mdru wengu nandzo, koka pvana pressentiment, ya uka ngufanyo, indini, couverture, ya damba pvanu ngu nandzo, we uzidjuwa bo mwanamme. Apvo nge wewe mwanamme, ikao fundi Djibrilu amba ukana kaliboshi. Enda wakentsi ufikiri, ondo pvanu ondo wala to esindanu yaho iyo, wesheleye maudu siyo hudja, hudja upara turamu, amba ukana ziyeneze sur internet. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, Monsieur The King. Marahaba mendji mtukufu, mashallah, Mngu udjo udjaza heri. Watukufu, bon, moi je sais pas. Bon, vous attendez rien. Bon, attends, attends, attends. Watukufu, ndo mbushilani heri na baraka, ze appel yapvo idja ndzima, Mnyezi Mngu ngudjo ridjaanlia heri na baraka, rimbushilieni, yadjaanlie mwanamme woyi yarenge prise de conscience, yadjo djuwa uka yezo yafanyao, ngodo yadjitra mo mdro wa jahannama uka ngodo yadjivuzize waye, yarenge yadjuwe ko wanashe wahahe, kwatsi content, kwatsi fier, nizo ikao ndo yafanyao. Nizo ikao ndo yandzo nde yafanye. Haro ndo anaika ndo mwando hamenasewa, hadhuluma. Wa alaikum salam, mama Ferdinand, mama chérie du cœur. Mnyezi Mngu aridjaanlie djo ukana heri, mwanamme yarenge prise de conscience ndo djo ukaya, idjo mkinishe mwarabu yende yamuwe, yamkaze pvanu yamrende nayi. Hata mpaka nde yapvo, bom, longue vie à vous, insha Allah. O usiku ridjo redjee sujet yahe mwanamme woyi nde kahadungwa, harendwa zina nde usiku ridjo uka udja pvanu djeli mtseshe.